Fáilte ras go bhfuil cólarín an dáchuid an seo ag an túil agus leine. Seo an lá dhéireach den cho-labhairt againn Foghlam Gàidhlig an diú an dé ag A-màireach. Abba dá lá tháineachta a bhí againn. Luachfort, misneachal, lumalán, eolas agus smaintin a dualchais. Mór an tangaíomhse san páirteáil agus has sin déanana fiú rí lá uafasach má ag an déad cuideach. Hai haast gyma che, so fiach yn cydych sydd hein genysga ha tef mwy doras yn tala yn hyn. Hai toos tlach bwr go, false chwyd araf gan Phrìomh Òraid mi ierig gen cho-labhairt. Nu de hoosig sy'n planach na cho-labhairt, ys mwynach ich mynd jiffer chysbyr yn y hwyling fy cydrym o'ch biachgach y gore. Fa undryd soliad van eirhosioch, sbe sy'n gymbychog yn coed ho cydrym o'ch sy'n fa dualchais, Iawn agus iwnsach y cultúrach níu ormel ga efficas agus storfas Foghlam na Gàidhlig. Gus mar a chúla sin an grún féparan har is an dá lá a dhéireach, fiús get an gheannachis sin ho cutmach sa hád, gúdig gym vele uafasach dúlanach na slíon cearsta a lorag an toirsteach ga bethe an duch iwnsachí. Cob jaar a réiste gus ar túrachuch tron na slíonid na 4 gascoch Foghlam na Gàidhlig ast MacCarmaig. A ha bhí suirige chocrúai har is na blianachin agus tro imimedoch buin Gàidhlig agus buin choisneach, gus cormach ga daine óga páirteáil an an ealainn agus cultúr Gàidhlig. Brugag agus thugag ast MacCarmaig as an Ilan scéanach agus hosing bónór chuman géalaich nu na nachroi ach och diag. Hai grún chláir a dhéanú a sein leis hain agus le cólainn lehéid mactala agus clíad. Colar i cach stéite macmenamna, company a ha cór is 3 ficet clád orsachuch. Sbí haast a sein agus hai 13 cleintin na dúrachgan BBC Radio na Gael. San cór is trichet bliana ha art bhí gobad ag fésin an Gael an diú na cheanarst agus bí a buin na chumil teich rí fésin fug na halaba a réad na sérfis Foghlam féisgol agus a cwrdd dói blas gach bliana chomar í stre hacartas an Ialainn as a Gàidhlig no cochiangacharia. Ha art bhí a bhogad gan an groichin na Gàidhlig har sé imig bliana agus bheith gomór an sasas na himmerstin sorfachal san scolsin Gàidhlig is déchich an dunéidin agus an post 3. Bhí roia na cathraiche bors na Gàidhlig agus chur a úni seachad a chumil teicrí imig buin Phrìomh Òraid na Mesc. Mar sin na chur sé fáilte art, bríon mu toirt a dualchais do an n-òigridh. Mati vagih agus habi from dolarach of me toilet of shoch and some take toilet sam sho ach tying abi son kudig horsko agus tying gusher son noch gegen jay eiche downs the Shabhal and iri dik fajan doskara keli liak of Òraid Phrìomh Òraid nach radul akam rimoren gine echt in matten in juicher. Ach míle meall an erchen toisach a Phrìomh Òraid ha córach glichet bliana. Smunnech ik mar a hóisich groichen san náte háirite seo. Va bercha í nobel gorá cuasich an ciúil agus cultúrach a chearch go cutarmach í cuasich an canan san gúine a haring isteach agus uí a bhrosnach na misc as a Gàidhlig. Agus an dílab sin am smingel lentin agus sumig neach Ialainn a huid corm an operach liatach ag Phrìomh Òraid haar na blianachin. Agus a smaak wel koerse kiúla an isje de galle niet laan unie en waar ik een nationach de gormen had die uiteen van de koerse in garage. Nisje gaan we bullig kamanje gegeven waar Abigail Burnyeat hen. Gaan je scholar naar ruimsigheid honom ze ietsje agus gaan je me ietsje vasker gaan junsigtje ze ha kutje na jaligen Abigail partner Clàradh. Gaan je doorgeschreven meer bek en jalische hoekal van de blianigin gaan we weer saas analyseren de Gàidhlig.
Agus huair MacCarmaig dúach bican gan náireach TG a cealaí a clúintin an dé ar leine agus bhaintin a gosa gur amach ar a dhíte hasin a toirt an chlán againn gan tócail le mínchánan Gàidhlig an alapa nó an gúd go Foghlam Gàidhlig. Agus chu cútramach sa an nabheoch a mínchánan go bhfuil sin a toirt gaibh bheolas ar a chúltar go chéalte is chánan. Agus sin cúspa na háirid acamsa go iad a bhór, ach mas tíic sin chud sin an an barach gainach, bha mar sin brín bican má thuirmhas an Foghlam Gàidhlig, chumaris na dúla na hásráin ar a bechcan go leoracham, cearsta cear. Bhí fís acha se a heolachar an go dtí dúnsaigh mí se Gàidhlig, go chéantir is gus bracham an dú, ban tronúi a gaf mi an an áran na Maice, gan cústúg seach ag an nám ar cíal an Foghlam, a gaf mi ui as a chánan. Agus bha mi gar a fórstanach gur luch tícis ar léhan an arscoil Forstrí, an an Gàidhlig agus an ceol, a bheit go má brosnach le thuhór an dualcheol agus béalaris. Agus ug sin do mil am héin ui an dualchas na Gael agus ceol de gach seorsa agus cánan a bharach, ag am far an roma faranta a cléitsin gan cumma go Gàidhlig ar asmi. Ha mi tolis si gur am idíomh rútbic rac mar a héite dhearabh le siúna. Chadéal me chud Gàidhlig glán furrafa gan bheng agus is cínteach gan clúinse American bhuam an dú, ach gléithích chunan lá an dú, ma bhís céisteach am a chleachcha caint nó grammar sant an seán áran ha mi tiúndag ar san fuasla go hidig. Agus chanúrig á ínse go íh chu fémal sa haeolalas ar áran san teag sin, a dhearabh chu cútramach sa haag álas as sa chúltar chumáris a chánan. Ní sé bha híns mar chiad bhain siúna. Ha sin post háastach, you never know. Ba sin eolach ar a chélas an scóil agus ben tronmhéirle a chur sin eolas ar a chélas a chiadtal amach. Agus nuair a fós sin agus háisi sin ar teolach hócail, chur sin ráin ag Gàidhlig a bhríne a chláin, agus bhacinn rí sin a dhéanamh itarín cúteach, get nach rá sin bulach nátar a gine go dám. Chair teolach a hócail a Gàidhlig an na míon Forstrí, agus bha sin go má fórstanach gur a nápíon acinn le Gàidhlig. Torm a dánlach nach maran, a bhein cenach agus an cúte chláine, agus bha a gabhaisteach a brín na Gàidhlig, as a Gàidhlig tufa muon tethe cho massa bha sinne fiochan í sinna dhéanamh tufa stay a dachi. Agus chaid dúla tráil am Gàidhlig agus sé deoil am go dearabh a thuairad chana téchas an bími in sin. Agus sin neach téchas go hána siúna agus é níos ciú náteach luch téchas as an dearabháte a seo. Agus at sa bheith téchas bha mi go céad a gopur go cruaí cathraiche ar sin na dhéana cínteach gan lisan na niche ar sin na chuir bíal clas an lá. Tuice mi gléibhán na thualachan ar luch téchas agus na thualachan a bharach ar luch téchas de Gàidhlig. Mar bha abia graf am sás na múine mar chariche ar bors na Gàidhlig san immerst a bh sarvachal ar san bunscoil túh na parca siach an de réitin, agus bhhelam san dá seachat parentan gnéitin aineach sin alles ar Cameron gosáirite, agus cúteach Douglas Anstal háasta gopar ag rialtas na Halapa, agus a bhain sás go mór as an immerst a bh sin cúteach. Agus ag an innáim bha mi hínas parentan ile ag immerst ar san scóil Gàidhlig an na Forstrí, agus le taing háiriste de féidir chláit agus éime baras agus imig duine ile, thuair sin scáil an dé 9 blianach an trí, a bheith caran brúte le gamanan, agus bheith folaseach gur an míún mór na gail háast beá, chomáí míonrún muintear náte héin. Agus gach inté a bheith go túran é scáil Gàidhlig ar an MacCarmaig is a divisive figure Patrick could well do without. Ní sé sé nátar de bholaigh nó badge bhónar a sin sin bhuipaise, ach noch an fachcail apartheid fiús cachéalte rís an immerste bhacinn. Agus bha an fachcail scarigh folaseach go matrích, mar go bed rochrúta bhain an cádaí. Char a gúir mar a dúine ar an scarigh go thuh Scipion bell coise, Apple nó Android, dulmach crán nó the darkness, creitte bha mi cínteach, curry nó mince, agus imig ní ile, agus ha sin háasta féin ar arscála sa cháirsnach. Bechár gin gáirsteachas dhéanamh se thula ní a gur torscála gan téchas an bí, ach ag an núnám bechár gin ar suúrsa ag léag ar cáir ar a chanan ac in hín a chumaladál agus a thuirste rörst. Agus nach a parentan Forstrí ha fórstanach go bh Flórí gohídí flosí a chuala se bhanéiche ré ach go mar cheannars na scoile. Ha Foghlam tribhíon na Gàidhlig mar i dhealabhah an drásta go ríadh a sarabhacha an bunscoil Gàidhlig Forstrí,
fóstiúd, agus ní clachan bic a tríoch Carn Mòr Ostaig go dearmh sin cuspa na háirid a bhíc héin in éiche ré. Díomhas de gra íon duine th sin féime dhéanamh do thuíoch fábharach san bhí mud a déana lábúna ní lábúin chrá na chéir ruúta an colach sin. Agus cannig cuid gur a fír chancar na opportunista hunamsa, ach tá mí riamh cléitin gan bechor den na ggéal a bhí fosla gach doras agus a géomhach san na hat a géirí. Neo ag amanan a gímpacha an sochgar. Infiltrate the system, and sin gur sin a bhéle chuirigh mí sin. Agus coú chatanm chom an a chaáil ruúta an féime a dhéanamhar san na Gàidhlig, agus a bríine a léid canimí tíach fachcail na aisc san Romisás a bheits a réilseach le rialtas an Hallapa in átheachcin. Nuair bheith cé arbais na rúnar a chapanit san economy, dhearmí buan gear bheitthe le amas Gàidhlig an nearstacha trá fócas ar chorm economach, is an economy an nearstacha trá láim a dhéanamh de chorm na huamh na Gàidhlig. Be seo a chiad uair a dhéad minister gundlístannas san na Gàidhlig, Molíonn ar mar a gaig an canan an nearstacha, le kit inse cóna buan in na bechorhí stúrach chúsin agus có a bechorhí cummal teich. Bhí sé bí ispel nicht an takeist a bheits a chahar an toiseach, ach bétar dhí sé fácail a dhéopar úragáil as laibh, agus bha mí hín sa chahar an déisin agus uolach arm san na háis go scríbeh a gáilisteach bechcin an bail sin féinnig Clóid Stú Peter Anna, Agnes Rennie agus Callum Roch. Gach cé arbais an rialtas mar éisacin agus sé níl gré a bheits a fútin na háisce agus a bhuian an dochas gan tíid meoracha go cúramach mar a gaag na Molíonn inse a chur an gríomh. A Molíonn go leor san háisc mi dhéon slúag agus bunstruachtar, an rain fópalach agus planich an Gàidhlig, cáirsnachcin, Prìomh Òraid far an gaag tuileach urstas a dhéanamh a léid na mianan, jalan is cultar, dualchais, tuairisach, spórs na háireach, agus ha Molíonn ann ma Foghlam. Getrích céit Foghlam aineach mar chóir na seirbhis costian, ach ag seirbhachas economach as cúteach. Ha dúine ar an fastach gus Foghlam a lisach agus a líracha a cúdis an economy as an áte far a bhfuil a fudach as a gópar. Agus an economy sa bí ar lisacha go háirst íre, sé Foghlam is trénach fiach góprach a bheith bua bhór as seirbhachach economach na dúcha ar fad. Smuinnig ar ferveisin in dú agus a bhua a thug inad Phrìomh Òraid Ostaig ar abheoach a grú a léite agus a bheits a chur gomóris an economy as a scíide seo háast. Hí chorm an socialta is economach bhalisacha is líotacha Phrìomh na Gàidhlig ag gach íre. Is céh síse le uíos a gráach barach fistraí nar a nochgus an áisc an átheachcin, am san go de máiste héite feilseach. Díreach bican a bharach agus nuair san tíí mé gan a chuspar. Ha féime líotacha Phrìomh Gàidhlig gus an bí barach le clàbhairt mísneach is Phrìomhaichte acinne. Stócha gan cléach cúit an canan go socialta, is mar sin gon cúda trí bethe Gàidhlig an cáirsnach. Gúta cútéile a bhíon sásan an gríomhach economach, a cléicha go chanan sa gríomhach isacha, ná anna bhí tar seirbhis an popolach seachad le bhí líananig áibh de gríoch an ceantíir is Gàidhlig sa misc sin bicécasc. Be cúistin seo an nuair gúnsaí na Gàidhlig agus scolaran an na Foghlam tar bhíon na Gàidhlig. Agus a fácail na háisce an drásta agus a tíileach den na bechcan am hín, a thurstas nach bicar a bhíann an na Foghlam Gàidhlig. Ha áibh chlanne an sa scoiltin áirich agus bunscoiltin réirí, ha farsinneach de garas an tchécasc ann na gáirstíide. Ha inad an Gàidhlig ar bhí míorbhalach hat ar opad víorbalach a dhéanamh ach a seirbhas an scoiltin Gàidhlig ar a dhearmh gása go riad an clia a sear a rörst ar an arbhan na hócail agus clech na Gàidhlig an nearstacha. Ach spóch na chalán háast ach in scóil Gàidhlig stécht ar ilen, agus cunne sin scóil úr Gàidhlig ile. At sa jespat an fata a lenting, ha sin na cail chorman a cúdaí arbhan na chlabhars na Gàidhlig tar na scoiltin. Gan chomas an sa chána na toiseach, cha bhí dúine íimichte ar an féime dhéanamh na chorman na gúta go bhí rochpa. Mar sin an beáilgéine bhí tar sparach chorman de scolaran ag Gàidhlig a hócail le míotacha san úine hat ar an bucach sa chána. Carsána ha sin háasta bechcacha ar an dóid sear Foghlam artscola líotacha tra bhíon na Gàidhlig. Gaag seo a dhéanamh sa bhat an a léid artscoil for strí, ach a féimar teich van na cháile ar an drúnfarantin ha go masáir a chur an gríomh. A becan urstas a bhíann a chaide le tachart lua go leor. Agus get a arbhann chlunne hat alisteach de gáil am Gàidhlig míanach falain, a bhfuil choramig go leor hiú tucail na Gàidhlig a líotacha ag íre de hartscoile.
a bhfuil it mísneachil go brín agus a bhfuil faiseneach de bhríarachas bearstas caiinteachcha. Agus na bud na lisachin ha dhí ag iad na hardscoil an tos go búil a mi glé chinteach go bedíach na facail na scoil go mána siúlacha na há de gamanan. Ishe, chan mi go sias ora an na dóis an bí, agus fémar caiinech na churin gan hula cálaach ag scoltin agus teacherin. A réir álain na clunne agus ha mi seo eicin ag buin an ile cúteach, ma ná mar ríchas neach óg 8 blin díag, cha bhígad ach ma nui amach sa chiad jan bethe a chuseachad scoil. Ha fáilm tra bhíon na Gàidhlig 4 cútramach ach nach bechágan ar nara a chumal cúteach ar corman dulach dúnsaí. Cha bhí a thulanneach neogan na bhór cúteach scoilaran a tíon am Gàidhlig, a géirí ópar a gáil an na tícasc nó lisachir na Gàidhlig. Fiús get a bhíag barachciú a féin cormar tistan is éin sa chanan, chuirigh luch dúnsaí go mór is an áramh de gúine le cumasan. Agus get a colasang go bhfuil áramh falling an bunscoilt an tromars 1+2, ha deireh fístach againn bhútras ninatal, ma déich o fatsa ha chlán na gúnsachach, nó go dé níre ha a goléag a chanan a ha a tócal. Ans na hardscoiltin ha náramh ha gáil héstaras nic túisiún go mór. Gúteach seo bua a horst ar áramh olanich ha gáil cuasachan an colastin agus olaíonn, agus bí a tors bua is náim na teach ar an áramh de gúide a bheits cumasach óprich an Gàidhlig a gáil is laibh. Mar a chai rá imitach uair, cha dhéan scoiltin a bhain a chúis ar óicrí a horst go filantas. A sinna cíalacha go bhfuil thula cúiseachad éile tu bh múna scoile chócútramach as an corman a horscaibh a Gàidhlig a bhrín an an bethe is cúiseachad an ábhaisteach láiar. Ha mac go bhfuil na háramhan an na Foghlam a mis ginmhích ha tócail a chanan ar míoteach a cúteach. Ha áte go má mór a bhíag Phrìomh Òraid san úpar seo agus ag buin an ile. Ach a teacher in Gàidhlig fo uolach a bharach na teacher in ha gopars de bhéarla. Ha ach gadi canan a horst an chláin ag an unnaim sa hat a tchicas imigrút éile gaibh. Bechair cúteach a go bharach go bhís an seomar tchicas ag a thula íre. Ach go háid a gír a bhóci. Gamaliscal. Ha fémar teich le sear gus an durín de hitcherin an tamas a choladach mínichtis an stúrach rechgal as an Foghlam Gàidhlig. Gyrrydyn de chláin nún ide ilantach agus filantach as lítarach garún an an Gàidhlig agus béarla, agus íran colony ricarach a rún an scach páist ile jan chariclan tran Gàidhlig. Ma Foghlam Gàidhlig a dul a cholannig a Phrìomh Òraid, fémi inivas is gadasan go leor a bhí an gá. A seo gáil seach le góprach chu má rí teich inivas, agus ga bhílach góprach ann gan inivas. Fémi minichach an Foghlam Gàidhlig a bhí aranichach mar fáiste Phrìomh Mhúineachach is coscach an cochcan Foghlam an alapa. Is fémar bechach fémalach an na rinne an an policy Foghlam rialtas na halapa go déir. A glósad na sasce ar cúspan na háirid a bechóra bhí agam an diugh a toirte ar dualchais rís n-òigridh. Bhhailm toisach le fachgal man daibh a bechóra bhí ann itar dualchais na Gàidhlig agus Foghlam Gàidhlig, agus a toisach le dá chéist. Carsán na hasin i Foghlam a againn agus carsán na hasin Foghlam a againn an sa Gàidhlig. As na géirig an beclán dhéanamh féime seairde na cumas na hacha agus a tócail skillan, socialta agus académicach, is an corman na horscaibh an bethe chuseachad go dóial, ópar a gálas laibh agus a cúdis a cháirs na chacha. Mas sin gan cúd go Foghlam Gàidhlig, has sin géirí a thulacála sin agus gan becumasan achcha sa Gàidhlig. Ach cha bhfuil a bulach a siimplí sin. Gúteach clán an scóil acha le skillan labhairt scríbh i gáirtíide, skillan labhairt scríbh fiús i gáirtíide sa Gàidhlig. Ach, mar a bíon dúnsach in na sarsinne na sin cha bhí achcha ach páist dé chúltar luachhar na ggéal. Agus ug TJ a cealaí taringar seo an dé cúteach go gaineach a chu cútramach sa haid an óicrí an canan hat a gúnsach a chuireann na cóheics. Gai seo a dhéanamh le corman a chruachach den óicrí páiste gáil ans na chealainn, spórs is ile. Ha mi hína clítsin nach bechóir a Foghlam Gàidhlig a bhí lentin curriculum a chai jalabhach an scoltin béarla caú, ach gan bechóir an óicrí bhí gúnsach Micheál áran drama dansa traditionta scéalach an cruútíre imein, Bíaláris agus a bherstas céinte go chéantir a thulacála sin agus céala dhéanamh rí fealsanach dúchas. Dis go bhfuil duine ága bh dhifar náisiantach an isise asásan na Foghlam Gàidhlig stoch an canna cúit gan beh seo in gáaltas agus coúnanach a cha námar sin a mis a gaiich cinnítead,
Sau mi ein fáilte bhlá a chuir duine san bí donna Gàidhlig, agus cepa cuas a hánigad, agus tuitse na seaar thorscaibh man ggóilchas a bhuineas rís a chanan. Stallam na tweets gannéir seo bhon fleisfresar a ha chicas ciúil an Academy Gannéitin. Ha dóigh in na buanach an cos ceol dúnsacha a chur an céil, agus súla mí go bhfuil go leor a bheith scríomh go búntain rís a Gàidhlig cuideach. Ha ma dhéin Foghlam san airseneach cam is miniuch agus chanán na bhain ma dhéin canan. Gása ha compáist an cúltar déitamach an Foghlam Gàidhlig agus híisih a scrín cuideiste na buanach gan ha tín bhaie. Agus chaníam na crítean na bhí léveh grútan na noch agus scrín cín sa cumas lévih ag a bhula agus a cha mi crítean go bhfuil buanach gan gairíad a tín bhí Jenna Kinse go bhfuil oiclí asás an Foghlam na airseine. Agus a sin gomthórt me dhéireach hail den úpar lail a am le cúteir fééis na ggéal, agus na bheith sinne agus na suringine a dhéanamh se na chud dí Foghlam oiclí. Mar a héil se bheolach echtain an fésin, chairút leis an cante féis stéocha an barai an na nuice díag céirficha sa hún. Scolthairí far an dúar oiclí an dhéilean atteach bh chuidtin luch ciúil jo tuiste bear a bhana go nám. Bíad meister Clàradh MacCarmaig agus an dochtar nús dánlach hanig röst leis a bheach, agus bheit muinte na coirsnach marichan na bhóa go mór an sás sa chúis. Bheit lís sarabhachal agus bheit duine an coirsnach an ile an brostach ag féiseach stíochaigh sa scíranach go héin. An déagréis bheit féis an siadach gros san dhéal an scíanach agus gas cúsin chuna híre go bhfuil daiche sa seaachciú in ise ar fig na dúcha, agus cha an model a chud go féim an cipréit an cuideach. Ha áit na Gàidhlig go mac cútramach chunta, agus si a ha gan sárachaigh fa scoiltin saoirí ile far an burin de gáiclí ceol vínsachach. Ach gur i fricast ar féimeach gan an coirsnach an hát a phríola gotá. Ha bhórcha deach go háast ar an rúigh le duine súrtholach, agus a sin fatan cuman ule goléir ar san na suúr agus an úpar bhíomhalach an sa bhéad an sás a cír na coirsnachcan. Cha fésin an ggéal istíocha leis na fésin a bh beo an na nuice díag céimhigh sa hún díag fa stúr fráiseach den jalan ag an nám. Menad bhain, gas a bhuian agus bhain éismlach go hí agus a stalúmsan éismlach, san chuma thuircí múne thucail agus séadbh sin na stíochaich. Se príomh amas fésin an ggéal taiche chumar is na fésin coirsnach agus corman na bharach go chruachaigh do an páirsteachan agus atsin, agus sin na sás an nuintin óprach idir gealaite a dúnsí sin. Ma ha uiacah an figurin statistics híisih na háraman a sin rín gach bliana. Fa seo san bliana ficha sa hún ficha sa gá, nuair a bheit sin tíine macha bachí an COVID, agus channe na hárahan compáirsteach ag na fésin bula chóir sa bhd rochóvad ach híisih go bheith sin rín ára go mór a gúine gach bliana, agus sé misca de hachartas an agaí agus ar leine a gohracha sin. Bhí fésin na ggéala cummal taich leis na fésin le úniuh an scipa óprach acinn, airgad a hasin ar thusaigh bh dhifar bhuianan agus a scúlaigh den na fésin an na tabartas na réir féim. Arachas, dúnsam sin ciúil, garas an tchicas, taich le Gàidhlig agus a Jenna Kinse go bhfuil a thulineach a dultra dhéachin an scrútaí, disclosures a misc eile. A bharach géir an taich Gàidhlig a hasin na cuairta na fésin, bhí sin na scúlaigh habartas na slé alpa chrúchail agus bors na Gàidhlig, tra stóras an tasca agus mún na ngealan Gàidhlig. So mar sinna sin cummal taich grí luch gealain tu bh mún na fésin cuiteach. Bhí sin na cummal taich rí cuitiste dhééisin ha ruí céirí an chuairt nó céirí tréal sa bhéirla, agus sé corma seo a gáiclí súrlainn an tairí chu seachad i cos na Gàidhlig agus a clúich do gúine a bhuineas an scíre ach go héin nó chamarí lech tuiris. Agus a thoiseach de chuairt bí a fuútaín trénach an gníomhachas a hiúil, clúich cála, uiamach fuaime a chud go féim, sanasach go zile, agus an sa Gàidhlig ar san na dhéine cinseach go bigad cumasach an cána na chleachca ar an áirstúlar. Bhís na chuir dóid tachartas gach bliana in na tú siúr luis, far a bhfuil choirsnach go maith taichcail, cúig lá tenam hacinn ar tachartas a seo, agus ha díocaran ar an taring gan na tachartas
tro cheol agus áran a bheits a goparéir gach mating, ach gach fisca bíad a dolamach gan a choirsnach agus bíad a sásan a ddífar gríomhan cechéaltirí an brína nuan, sé an brína nuan as a giplins, mar sin bíad a sásan a brína nuan, upar crúteach san arsanneach, gopalis chlóhéireach, gáil cuairst mara, bíad cochgarach gur an eiche, agus a thuúlaáil tra bhíon na Gàidhlig, agus saonar sin skillan cainteach a bhearstaiche a an tachart a seo, agus bhí go fíorhhain an buinginn seo a dhéanamh na scír an ile, a chaile an inmh acinn go níidir se sinna dhéanamh, a cha íirtas go íad a bhain ar san léis na hachartas. Ba hallan brín becan me dhéon immers cheol na hoicrí, A-màireach a bhéla, Youth Music Initiative. sé corm a bheith seo chaide thscúin le cóir na Gaeltach nar a háisich immers cheol na hoicrí bheith chin nach blindíag. Hánig a tucinn suirte drín an buín goibh clasicin ceol tradiisianta chur dóid an na bunscailte na Gaeltach ar fat. Agus sé dúlan garíad a bheith bhain ag an nán smúnicha gar sin. Ach bha sin smúnicha, well sé corm a seo cuiteach go chins ha tors corm gine go leisteach go scoiltin agus stocha brín barachrí oicrim dhéin na fésin. A chan sin a bhain sé corm a bhain do gotsin barach óprachéin. Agus an rúta bevóthe bha mis sé fécinn sé corm a bhain gine a go leisteach gan na thulascáil ar a Gaeltach agus Gàidhlig a thorscaibh. Agus hat uile a ggéinsach go an Gàidhlig tro immers ceol na hoicrí as a thulascáil ar a Gaeltach as sin a bhí dul arsta sin nach blindíag. Ní sé stochan cannig cúit nach sin bulach cutramach a cha mis smíoch do gine san bí ácadach san bí nach riamh ar Gàidhlig a chluinn sin ré go bhfuil fíorhha a bhí féin an corm sin. Agus as sin dhéirich bech nuair a bheith sin i fechcinn go rá planich an Gàidhlig an noch ag útar san Unital, agus bhilíoach a gabhann thuh canan tro numas 1+2. Bha sin i fechcinn go rá corm an barach Gàidhlig a higas a sa scoiltin, go rá útar san Unital agus scoiltin a cétar san fuascla, cumar a bheit dul dhéine seo. Agus mar a hachar tro immers ceol na hoicrí bha cúitce na huitin acinn ar fas go maiolach a bhí gopur cóirí clownan an scoiltin, agus bhachcaríis na mógan óprach áiricha go chins sé mógéit a dhealachte sin a bhí gopur as a scáil seach a bhí gopur ag fís an sa choirsnach. Ach bha fiúneach ar fas go líomh i ticas go bíala clasicin an scoiltin, bha fiúneach bha ticas ciúil ach bha Gàidhlig achcha. Mar sin háisi sin ar scéime blasad Gàidhlig a habain an an bunscoiltin an a ddéifar scídan. Agus a seo a bhí go measarabhachail go sáirite an náidcin mar scíad na héiclaise bríce go hanasach, far a bhéile ar a bhí dul arsta sin na cheach blianachin. Tá lentaneach go a bhí ann agus a sin i fechcinn go bhéalach leann na gléag chanan má tha lentaneach gann. Tá prógram seo ar opar a thorsta gimig olanach hat ar an fastag maráte, Tá sin gan cúteach le cosacha sin hat a gúnsacha agus a fiúneach go becha ar ticas mar gríoch an déige bheolalas a chur Europa le clán an na scoiltin. Tá cóstach luchtíchas cúteach ar há taon a gúnsacha ag in na nám agus hat cumasach páirtín opar a chumra dul ar an ceann hain. Chus níor dói scéime ile agus go hanasach fan bríú déirdí dearach tuh mún tucalich bhí chin minic le gá. Agus sé bearstes sé scéime chus na dói is bheit sin dul a havan corm de scoiltin Cúdig go hásta ghine tinsteachcha a scoil ar san brúne se chláin. Dúine le fíorjó Gàidhlig le eolas ar stocha opar a bheit ar a bhí déanamh fat an bethe, ar skillan ile a bheit go fémas a choirsnach. Agus saona ríiste sin fiachan rí taichcha chumal rí canan i bhearstaiche a misclaide a bheit seo. Agus Chará bulach sarfach a féim a chuir sin amach sanas, fa sin géirí ar duine le Gàidhlig a híine röst, a chuir sin amach go rá mór an gúine mu sin le fíorjó Gàidhlig, fíorjó skillan a chur misneach achcha a gáil a bíal clas. Agus hacinn rí bhí an torsasteach, bic an misneach a thorscaibh, bic an tréine a thorscaibh, agus ha go leorú aníise ar
session mar sin a rí, a féimir fata bharachcha na haisína déanamh seo a sé táiseach an ciú. Agus rein sin session an leine cuiteach agus cíisih ma bhíalah sin sé model a bhain go cuiteigh míana nach á go brína cuiteigh na síne, bheit córa gétere agus nuair san bheith n-òigridh a bheith leine bheit a féin chom an céisnacha golas asan an córa glóa bheit a féin chom a bhí géisteach Gàidhlig agus féin chom a bhí gúnsacha mí an rutan nach bístocha chu cumantas a scóil agus nuair san golas córa daine. So bheit sinna dólaráist, sinna go bhí dólaráist a ríiste a go dhéagaí in na scáiltin, agus rilíon cóbhad cuiteach chu sin ar dóid caí bhearstas, agus sé chom a bheith seo do dhéacaran híon cóil a gach seachcin fisca de húne sé na scóla. sé buí an n-òigridh bheith stúraigh seo, siad héanamh a chur ar dóid gach seachcin go uí a tíine seachas an brinrua, agus bheit a chu seachad stocha léir a híte déanamh acalmh na córa lei sé nuí a bheachcha, agus is déalaibh bheit a chu seachad stocha léir a híte na trícasta le thuaireach tíireach a capitich na més cén, agus bheit fír bheit, agus chaid ar an nuairsin agus chuid ar dóid stré podcasts agus pod chrúlaíon na sinna chana sin. Agus sin réon ar a lách líon agus cuiteach ar na seirbheith néile far a feisih podcasts. Tá sin déanatóir a thuh drama agus nuas MacCarmaig gopur cóirín seofacha drama fis na ggéile hán ha cóirín an dú, agus chaneal an seo ach tug gana ruútan hasin a bhí déanamh na bicin bblianaich in na galáh. Tá trí íran ann, ha húbhab ann ar son bíon trá íran, trá bblianachin. Tá sporan ann sé immerste sin ar son luchciúnsaí, far a bhfuil sin dalisteach scáiltin agus sin chur dealach clúichar dóid far a bhfuil béarla agus Gàidhlig ach Gàidhlig ar a mínecha gan na nniuine ha giúnsacha. Agus ha menam chuileach ann, agus a menam chuileach ar a bhídal fa de mug bliana níise, agus a dhéad san na gopur go trúirtar bhí na Gàidhlig ar san n-òigridh na film trí bhí tron na Gàidhlig. Agus na bicin na bharach gúine acham bhí má isimplean gana Jalavan clúiche even dú ach chadéal cúsúne acham go míorstanach. Ach bhhelam bríimi on cúspar cuit gan Jalavan clúiche seo, chins bí an a bríú teacher ans bí a féinach gaibh dé seo a cúspar a bheith féimeach Jeffar Amanan agus bheitún dáblíon mas minic go sin cáiricha blianana colm ciile, scud an a dóid Jalach clúich go chéantir i bethe colm ciile, má bheannach cost. Agus nuair a bheith Black Lives Matter go móras an éachcan, Black Lives Matter go móras an éachcan, chud nuas a dóid film a bhana go nám fan enam a Liza, dín se scéalach Liza Junior bheit furach ar nílan dú, agus bheit sin go más sarabhachal, agus leis gur a film a bhain burin géin dóin nach lechig ar son an clísaí óca bhacinne tan ara mawamba, mas sun gur sin term ára, tamara na bamba sun sé, agus bheit ha Gàidhlig éiche cha go film Gàidhlig an Donéitin, agus ha bheit sin chur úseire a sa bheith film dul arst agus sin go más sarabhachal. So bheit cumas a gin scéal a bheith ínse. Go míostan mar thuús me chan lúneach mar sin barach a chealtain gíomh. Ach a scóil hairí drama an cuiteach babhas te próise nealan a bhí rúí seo an toiseach, nuair a scúdiad déana seo as té bicin bblianachin bheit sin smuine gur a féimir a léit agus chusin a dóid scóil hairí drama a ríist, bhí seo tachar sin na postrí, leis go bhfuil gadas na snart scóil agus áte furich na túna scóil a cuiteach far an burin den n-òigridh fudach. Agus hat a féin thuúlaáil tra bhíonna Gàidhlig skillan clísach, skillan scríbhí, tína filmichin gaman an cuiteach thuúlaáil mar sin. Imrigar próiseacht tróir bhór vir. sé próiste bheith seo bheith sin ruí háir sin dá bbliana i galáh. Hánig skipan in dhéilean ag rialtas na halapa thucinn tro chóvad agus bheit siirigh fróiseacht a gúteach taiche chumarí
luchgealan yw gwper yn cawn hyn, ach cwtioch taich chwmr I sgoltion, agos taich chwmr I oigri y golas as yn sgiolach gan, agos groich ymwyr sy'n, a fa bwynt yn rwy hyn. Agos fa cael ac yn rwy UHI, lys gyro cwtioch yn y hytchen, fel fa MacCarmaig y hwle hytche, chestyn ys ein y cran groich yn, tron y schema fa siol cwtioch. Agos, hwg y corym gynnu cwtioch fi gwper an yn arcyf agos sialtyn yw'r sy'n y chi dŵr, ac yn se dŵl yn y chaich o'r roi'n se gyro aginn rysio hafon yn sgach sgol eilynach effe galapa. So fa sy'n y gael ysdiach helen yr, eilen yn y geltach, eilen y gael ysfod, eilen areng, agos cwtioch arcyf agos sialtyn. Agos, as fa sy'n y gwper as y garig, fa bwyn yn arcyf y sialtyn y gwper y dualchais yn arcyf hyn. So, Shabhal Mòr Ostaig yn drastad yrach fideo tors Gymraeg mar y gwprich sio. Agos rhys y corym y fewn gynnu dyn y cyntiach gyro mynti'r arcyf agos sialtyn I fein blasad ar y garig cwtioch agos fa sy'n na haring gynnu nyr y gynti sy'n yn prosiad sio ag alas laif. Canel sgialochyn ach toirt is sy'n y rhy y iawn sy'n Ro-ràdh yn hawri. We have a story to tell. A story for 80 schools, each on one of Scotland's islands. Creative artists live and work communities. Some of them we already ken, but before Phrìomh Òraid visited, many we didn't. In the end, over 60 people who live, like us, on an island, shared their own stories with us. Who had creu loe, who had giardar yn ola lun loe, who had orang loe, who had loe broken dausi, yn klesoch, snahid, klao, jarchen project, gitarchen is vielen. Sulen rolligoch, bobain, øyen kojoch, kløv, who had een guhen loe. We trawled the Abe and made bony treasures, funny treasures, keepsakes to mind the times they spent in our classrooms and in our playgrounds. We looked to Rundwiz, at our own horizons, our neighbours, the age of the water. We listened to the alder folk, the sounds of the sea, and the wind, and the birds, and the trees, and unrest and contentment, and the scraping across the tufty grass and stony harbour of the herring girls' Keisha. And we looked at the flatness, and we climbed the hills. Stop. Animation. Bio jallavich y toirt glwd yn y sgialochyn. Hwg sy'n yn tafargyn agos chwaed sy'n troie le sŵlen ure yn jallavadar. We talked of how things made us feel. We drew and we sang these feelings. The folk in some of the stories had names. They buried on our islands many years ago. They followed the landscape, they worked the land, they built the shelters, they talked in phrases, sentences, idioms and in songs. Characters. We made our own characters and creatures, new folk tales with our masked islanders, and trawlings marched across the marshy moors of Lewis and Harris. Hjúl sy'n a barau gysialtyn y lantyn sgys gadain, I asgyryn yn erichyn, agos cwrs y croetchyryn y cwr yn hwyd chasyn. Ieis sy'n lys na sgialoch yn arge, na sgialoch yn agynnu. Hwg sy'n ar chege iad, agos gaws I sy'n mar I gysymyd iad.
and we tell them through layered maps and songs and languages we can't, and some we had only heard for elder folk. The maps had names, and the names had stories. The names' stories told us secrets from long ago. Agus canneal scialochan ach táiseach is sinne rith I gheansaigh, Ro-ràdh an Thamhraidh. Sinné, bheit sin go sarabhachal agus mar dána páiste gan fráiseir I seo díreach fa sin becin víosan bheit sin sás cóirí cóirlinn dílan siar at sa bheit a córacha ciad bliana an galamh metagama agus an marlach agus sin teich gaibh sin gúneasta go hinnetal sin bhí gúpar le scoiltin innetal feigna dílan siar agus bheit sin go sarabhachal mas minge gúnaich a ciúir a bhach mas minge go córas coic duine ag tachart an hin córacha sin. Agus mar sin díreach sin críocha chud fráise tróir bhúr vir. Bhí sin na gulacha cloineir sin gáil páirsin na mód an chuteach Academy a bhóid na mód Academy a ruí an Jeffar Scíran. Bliana ha sin garú in na Scíra Rinfrú far an bí mód páiste an bliana ach bhí sin gúpar na cabhhaimna se chuma géalach agus hútas an innetal sin not sin na chur dói agus a dolasteach de scoiltin ar sin clán dhéasach gur sin na bhóid. Fachcail garid mí an fuaran, sé taslan de gádan hen fuaran, ha miscaigh de gádan ann tro bliana chlátichin agus uiscin na halapin, chlátichin agus uiscich an halapa, chuir sin a dói or an úra chuir a làrach lín gach seach cin go cheantir í chlátichin agus uiscichin. Ha fisa gaim na háran co scríbat, co a hanacat, ha fachlan an ordan ann, ha becan de jecht in scíre ann, ha sinúla ar làrach lín fuaran. Bharcha sin ha oicrí a féin corma go amach gan a choirsnach gan ach go héin, agus áran a làrach, becan ránsa híana ára, scríbhah man déin, agus an dúnsachuig, agus nuair sin hat a féin corma an Clàradh, agus na Clàradh in a rucht video agus a feilich an fuaime, ula ar a làrach lín cúteach. Agus bíad a féin teich fa jólaichin at sa het a dhéana sin. Sianitran agus dúine eile bheith jólach clunnecha híana bheith sa choirsnach agus nus íang dánlach na misca go ná, bheith sásan de fuair an cólarín agus ha sin gebúir na chumainir sin na teichca thuca gan n-òigridh. Ha féis TV acin agus chu sin ar dói son séadbhis oite a chur dói ar leine, so ha lisan an ciúil ar leine tra bhíon na Galax, tra bhíon na Béarla ar Jeffar Júnslam sin ag Jeffar Rídan le Jeffar Otin, ha sin réin ar leine, agus bhí sin na strúa chudaman beá cúteach bh blascach bliana agus ag tachart nílas doch a céile na chuirsta stairigh agus stréta hachart na chur dói. Agus blas, genne bhí mé an hunn sé féis ciúil an blas ha sin ruí an cabhhain recording na Gaeltach. Ha sin dul arst ar féig na Gaeltach gach bliana, an bliana bí itar a chiad lás an nuga lag an túlting. Agus ha oicrí dún an a féin chom páiste gáil na tachartas nig blas. Agus ha opar a dul arst sa scoiltin in na nám. Ach ar an ástúil ar cólarí cúte gan a luch ciúil as clúteach a hacinne, bí oicrí gamatríche a nócha cólarúa. Agus a sinna tors gaisan, mísneach, agus hat féin chom bhí clúch le dúine gan bheith spéisiachcha. Dúrach fachcail agá agus am tí go ceann gaiichear ach buanach an cópriche, a mas min go seo go mac cutramach.
Hasíise agus hasíise anseo an-diugh an cinnte agus as na Foghlam Phrìomh go dhíre bí fioineach agus as na Foghlam neoran mar hasíine. Ach a bulan is buanach gannán agus a gopar an Ro-ràdh am is miniuch. Ha magainn mar bhí an jalan go bheith sin féin Maccarmaig go isteach go scoiltin, a cha mbeidh dóchas go bhfuil magríise go bhfuil síise féin buanach fan opar jalan ha dul röst a misc n-òigridh a síise tícasc. Cha ránsa go dhéanamh ag differ amanan trá na blianachin buin am fésin. Cultúrach, socialta, economach, cananach agus a húsúnt cuiteach. Agus náis bidhéirigh hánig amach san na nuí bheit sin scríte le Steve Westbrook agus Sandy McCarmaig teich có Fátag Morriston agus a leanana ich gniúis a húb na Gàidhlig. Agus a prógram fésin na Gael tar seachat an tris cuit de niúnsach agus fat an ceolta duisianta an alapa. Se araf go móra sin. An an bliana ábhaisteach rá COVID bheit córas ciad a tríoch sa coigtíach an nuidir sin óparácin, agus bhí meid cosc feisce 3 milliún nót prógram a líiricich. Ní sé chaith sin a lútach ag bécan an fichas a hún fichas a gá, ach mar bh mi grá ha sin röstas échín leis na Harbh na bábhaiste bhí acin a Chiliach. Agus tuice sibh go bhfuil fata bharach n-òigridh dulta na fésin na hán na Foghlam Gàidhlig mar éisimplar, agus go dearmh chan luúide go thula duine na Foghlam Gàidhlig as na fésin. A cha cormar lé máthir a bhí acin ginealach na gá a thucail, i go bhfuil luí sa Gàidhlig neo a cayú báal den chanan, agus a sin cútramach ana bhí cruach a gáineach far an gáag leis a chin éile as a Gàidhlig a thoiste röst agus an canan ábhaisteach. Ní sé lici me léomh cuite na bechcan an och san áis ránsa a léomh at sa heis na géisteach grí áran a cha a chamiisiach le fésin na Gael for Robbie McClóid san blian an háicrí a cháiricha an an 2008. Agus dhéobh mar thuairsmí imirigar cuite na bechcan an och as náis go seo at sa aine an ich gilíhrá a gáil bio an dóchas. Be me
Ní sé sinna bhuamsa a bhór a sin aige go bhfuil imime buin agus neach fellé a bharach gur na fésin agus fésin na ggéal an sás an na nópar a gúta go bhí na teich do ggéil an Gàidhlig. A spórs Gàidhlig a dtína bhópar bha ar a bhlád muí a campich an Gàidhlig a cum na Gàidhlig agus teichrí bail cosise a chúpa na glunne. Éiminn cholam chiileán agus a mód an inantal agus náisiúntáin. Agus bachar féim a dhéanamh déna cumaneachtaí agus a próisiad an insnach mar gúin na tíre ag gina trótanis ana ceanna tú an dhéanana síanach. Ceanna tú an dhéanana scéanach. Chamáris an nópar a bheits túpar an dualchais a dhéanamh an scaltin agus cóirsnach an stéitear an tasclan ar lílóch for a hachasan. A nópar an sa bhfuil Flórí Forest a bhíon sás cuitirí runna sandalans sáirite má. An nuí thug alla pachruachal teich de choras ciat project stéitear deal An-diugh luach 3.8 milliún nót agus lichad sa 3 project an Gàidhlig luach 1.6 milliún. Mar sin ha go leor a dul, agus am is miniuch go sin gosáirite fólaseach tro na glasíon slúid nuair a cha nimmarst clechií ag an taí a chur bhóg le imime chu seachad agus gríomh a bhar le fémel den chláin at nach budin gaibh a bhí an sa scáil. Céala bhéic san dealachaigh ma ha, le video garid thug seo na baitte na bha min dúil. Céala bhéic ma ha agus video Clàradh ríisteach blian na n-òigridh takeirte sa chuir sin na dóid na hin, far an tíimichail ar 6 ciad ócanach a sé cóla. Gabhad an tóran bio an dóchas ha sé díireach a clúintin cóla ar a lábh sin, ach fa sin cuiteach gus an lica lá cuitin na seann ó an céalaí a thucail agus apar fuaim a rainead cóla. Táim bhfuil gaibh ula ar san cuit fóitin agus ar nuí agus am dóchas gan tíid gomáile a chóirt an látha rómh. Becoran an gemichin a dhéanamh le a chópairich nús mar chláid na saite irst, a bheits go má féimeil ar san scilann caint óigrí an nearstacha. Ach an drásta ar san ar cúmal ar dúisc séineh cóla sin na hóigrí é seo. Ciatáing. Yeah.
na sian yn bla A'n gwyn sy'n i'r mar lewn janon A'n cwn mar sgahan goran gan sglaw Befod mor dia'n dyn o iesglef Siawn yn ots Is mean and fat for here and go the case just skill of God and throne the Lord more behind me no yes shout and us and all shout and us and all shout and us and all is Tapla agus teanga thurscan na buinen ag múnecha agus gur cumla dul sin fatan ar cumain. Agus am smíine nach de gaach míach minute de gas sin. Léir sinneoch farsing agus tugel críegs tugel anchin gain ide. A mi cén seo gan bí ceistin agus pungin ag luchéisteach so stocha gan bí stocha 5 minute sin ag Sin go leor. Húr sin ag an tosio bí diaching ag an jeirach.